Kapıyı çalıyorum ha. Dililüm. Gayet iyi, gayet iyi. Bir de burada örnek yapalım. Ay üstün başımı yırtacağım valla. Evet, gerçekten çok güzel bir oyun olacak. 7'ye hissediyorum ben. Allah israflı. Aklına koyma. Oğuz ve Berkay'a bir moral alkışı alalım. Hak ettiler bence. Bravo. Şimdi oyunumuzun başlaması için sizlerden bir tarihi dönem rica ediyorum. Tarihi bir dönem. Efendim? Tanzimat. Tanzimat dönemi geldi, başka? Kriz, Rönesans geldi. Borsacılar krizi. Başka fikir var mı? Taş devri. Güzel. Taş devrini alacağım. Evet, hazırsanız sevgili dostlar. 3-2-1 diye sayacağım. Sonra büyük bir alkışla oyuna başlayacağız. Ve düdüğümle beraber. Biraz karışık. 3, 2, 1. Rap, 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 rip, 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 rip. Islak yere geldim. Şıla. Ah, şıla. Ah. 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 Taş. Kaya. Tunç. Ne? Tunç. Wow. Yeni bir şey. Tunç. Bakayım. Mamut. Mamut. Mahmut. Geliyor. Sessiz mamut. Mamut. Kopuyor Mamut. Mamut. Come on Mamut. Şimdi o kopan mamutu avlayacağım. Akşam yemeğimiz çıkacak. Tunçla avlama. Yeni. Tunçla avlayacağız. Peki. Tunca şimdi sopa takacağım. Mamut. Şak. Hala kopuyor iyi. İnanılmaz. Tuncu şimdi sopaya bağlıyorum. Valla. Şat. Al. Şartlar da geldi. Woo! Taş devri çok iyi. Mamut. Hadi avla. Eğlenceyi bulduk. Mamut avlıyorum şimdi. Hadi. Ouch. Çok iyiydi. Değmedi ki. Değmedi ki mamuta. Bak mamut hala. Oo, hala kopuyor. O zaman ben avlayayım. Sen avla. Sende ne alet var? Sivri taş. Taş. Tutamıyorum. Elinden ses geliyor. Çok ağır kaldırmışım. Evet. Fıtığım atıyor bak. Fıtık bas verdi bas. Fıtığım baslar çok iyi dinle. Öksürdüm ben galiba. Fıtık gitti hadi. Hadi. Bu mamuta hiçbir şey yapamadık. Evet, öldürmeyen taşlar onu güçlendirdi. Onu güçlendirdi. Hatta sana kötü bir haberim var. He? Mamut bize doğru geliyor. He? Evet, giderek Geliyor, Aa, uysalmış be. Mahmut. Gel. Köpek var burada. Hoş. Hoş. Öldürdün. Köpeği Ne yaptın? ölmemiş bize bir şeyler diyor. Köpecik Bak gel. Mahmut ağlıyor. Çok üzüldüm Mahmut. Mahmut. Çok özür dilerim köpek. Seni buraya koyacağım. Onu bırak. Mahmut
konuşmak istiyorum. Konuşsun çünkü. Öyle bir şey geldi. Bence konuşsun da. Artık neler olmaz ki taş devrinde daha. Daha ne olsun. Daha ne olsun? Anlat. Suyum tükenecek gibi hissediyorum. Çok düzgün Türkçesi var. Yani adeta bir... Babam bizden çok ileride. Oğuz çok teşekkürler. Berkay çok teşekkürler. İnanılmazdı, süperdi. Gayet iyiydi hatta, girdi yani işte. Şimdi yavaş yavaş sonlara yaklaşırken çok güzel bir oyun daha geliyor. Çok bir o kadar da zor bir oyun. Zor olduğu kadar eğlenceli bir oyun. Oyunumuzun adı film türleri. Film türleri için Sena, Sema ve Pınar'ı sahnenin orta tarafına davet ediyorum. İntikal eder misiniz? Teşekkürler.